Mul oli väga õnnelik lapsepõlv. Isa oli traktorist, väga hinnatud. Ma käisin kogu aeg taga tööres kaasas. Ja juba 4-aastaselt ma olin temaga traktoril roolidega, isas üles. Ja niimoodi me kündsime ikka päevad läbi seda põldu. Kui isa töölt koju tuli, siis tal oli alati midagi magusat kaasas. Ja see oli kama šokolaad. Meile õega üldse see šokolaad ei meeldinud. Aga kuna tema indas väga nagu põllusaadusid ja see on tehtud teraviljadest, siis ise nautis seda šokolaadi. No ja mida rohkem meie õega sõime, seda rohkem meile see maitsema hakkas. Ja nüüd on see šokolaad mul seal autos või on kodus. Ja see lihtne šokolaad toob sellised head mälestused tagasi. Iga ühes meist on tükike Kalevit.